Dünyaca ünlü Amerikalı oyuncu Joey King'in ablası olan Kelly King, uzun bir süredir ilişki yaşadığı Osman Yılmaz Karaosmanoğlu'yla Türkiye'de evlenirken düğünün yıldızı Joey King'ti. Çift geleneksel Türk ritüellerine uygun olarak düğün öncesi kına gecesi düzenledi. Joey King kına gecesinde kendinden geçti. 25 yaşındaki oyuncu ablası için duygusal anlar yaşayıp gözyaşı dökerken aynı zamanda kına gecesinde dans ederek eğlendi.